Nyob zoo, leej twg los ces nyob zoo na, sawv ntxov no ces niam pw pw los tsis tsaug zog li. Cas thaum lub tej laus hais tias tsis tsaug zog li os, cas laj pw kaj ntug, yus xav hais tias ntuj dav tsis dav, ua cas kuv niam xav pw tag npaum no, pw ib hnub los tsis txaus, pw ib hmo los tsis txaus. Ntuj, niam yog tiag lawm, nim no es niam pw los tsis tsaug zog, ib hmo mas niam sov ob peb lwm. Twb yeej vim yog ntshai tsam tej niag me nyuam tsis tau noj tsis tau haus, ntshai tsam lub neej tsis zoo es nyuaj siab es thiaj tsis tsaug zog xwb los thaum yus tsis paub yus tias cas tej laus yuav tsis tsaug zog li, twb yuav sawv phov yus tsis zoo pw li. Nim no ua nws yus paub tsis paub, tuav tsis tuag, yog yus thib mas yus tsis tsaug kiag li ntag sav. Ib tag hmo los tseem sawv los hais YouTube, ib tag hmo lawm los tseem sawv los hais dab neeg. Zaum no mas paub lawm lauj, ua neeg nyob mas leej twg hais yus mas qhia yus mas tsis npaum yus hais yus kiag. Yog li ib tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, hnub no kuv yog niam zoo siab kuv yuav coj xws li hais tias Kaus Loos tij laug thiab kuj yuav cuam tshuam me ntsis txog Kaus Loos thiab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua ib qho kev kawm na. Thov txim thiab xws li koj tus ua tub los yog ua kwv los yog nej ib me kwv tij, tsis muaj dab tsi, tab sis kuv xav tuaj tham li no, ib tsoom me phooj ywg. Nyob li ntawm Kaus Loos tus tij laug sob lus no mas kuv twb mloog tag lawm. Ces kuv kuj ho los hnov peb cov tub xov xwm niam xov xwm sawv daws kuj muab tis lees kas li muab ntaus nqi hais tias Kaus Loos tus tij laug los tham pab mas no, ces yog nws los rhuav Kaus Loos los yog los hais Kaus Loos no na, ces tus kuj muab hais li cas los kuj muaj. Tab sis kuv twb muab mloog tag los yog yuav mloog rau qhov niag nqaim nqaim no ces kuj hais tias tsis rhuav no los pab mas no yeej yog rhuav, hais tias rhuav no los kuj yog tsis rhuav. Tej zaum nws kuj xav hais tias nws hais li no kom sawv daws paub hais tias nws kuj yog ib leej tub uas hlub nws niam thiab nws niam kuj hlub nws los yog nws niam kuj ua riam rau nws thiab. Nws tsuas xav li no xwb es nws thiaj los hais no ib tsoom me phooj ywg. Yog li tshwj xeeb Kaus Loos tus me tij laug, kuv thov txim rau koj ua tub ntau ntau, kuv kuj tuaj mloog koj sob lus lawm. Kuv tham li no rau koj mog, koj sob lus ko yeej yog lawm ntag, yeej muaj tseeb li koj hais. Nyob li ntawm koj niam es nim hais kiag hais tias nim ua riam ua nkig ua nkwg rau koj, xws li tej me khaub ncaws qee tsam lwm tus twb muab ntxhua tag lawm los koj niam haj tseem tias koj niam tsis nyiam es kom koj ntxhua, yeej muaj tiag. Qee tsam lwm tus twb nrhiav mov rau koj niam noj tag lawm los koj niam pom dheev koj es koj niam hais tias koj niam tsis tau noj, los yog hais tias qee qhov lwm tus kuj ua tsis tau zoo es koj niam qhia rau koj, qhov ko yog ib qho tseeb ntawm peb cov laus nawb mog. Tsis yog xam lav koj thiab nyob li Kaus Loos neb ob kwv tij los yog nej cov nkauj muam nraug nus, tej zaum ib tug txawj hlub ib tug tsis txawj hlub es nej niam los yog koj niam thiaj coj li ko. Tsis yog mog me tub, cov niag laus ces yeej nkhaus nkhaus li ko tiag. Tab txawm hais tias hais kiag hais tias nws nrog tus tub twg nyob tus ntawd twb hlub hlub kawg lawm ua zoo zoo lawm. Twb tsis hais kom tub yug li koj na, cov niag tub tuaj tom tej tuaj tej niag niam hlob txiv ntxawm uas tej niag neeg nws paub xwb mas tuaj txog mas nws twb quaj npaum nkaus li uas leej twg tuag tso nws tseg quaj npaum nkaus li uas tej tub tej nyab tsis hlub. Cov niag laus ces yeej coj li ko zoo kawg nawb mog. Yus niam ces luag yeej pom dheev yus ces luag yeej ua ua riam rau yus, luag laus laus lawm es luag nim txhawj txhawj hlob txhawj yau yus, luag nco nco yus na. Ces qhov ko luag sim seb yus puas hlub luag xwb, tab sis lwm tus yeej hlub hlub kawg nkaus li lawm los lawv yeej yuav tau coj thiab sim li ko nawb mog. Es txawm li cas los puam chawj, yog muab hais kiag ces tej zaum koj tus me kwv los yog Kaus Loos kuj haj yuav ua lub neej yuav zoo dua koj, vam meej dua koj. Los peb ua neej nyob ua kwv ua tij os mog, yuav muab piv lwm yam mas kuv twb tsis paub hais. Tab sis hais kiag hais tias koj tus YouTube no ces koj twb tseem tso hais tias tij laug Kaus Loos los yog Kaus Loos tij laug, txhawm dab tsi? Txhawm kom sawv daws paub koj es pab txhawb koj los ntawm koj tus kwv los yog Kaus Loos ne. Ces me tub, peb ua neeg yuav phem yuav zoo, luag tej hais tias niam txiv sib ceg tag tsis nrauj txag. Kwv tij sib ceg tag tsis nrauj dab, puav leej tib kom yus muaj ib tug me kwv tij txawj txawj ntse ntse, muaj muaj nyiaj, tab txawm qee tsam nws ua khib rau yus lawm los yus ho zam txim rau nws nawb mog. Tsuav yus muaj ib tug me kwv tij muaj muaj noj tau hais tau ua nom ua tswv, haj yam zoo, zoo tshaj uas yus tsis muaj. Kuv hais kiag kuv, kuv tsis tau hais nej nawb qhov ntawm no. Yus yog tus ntse, yus yog tus muaj ces yeej xav kom cov ruam hais kiag tias hwm yus ntag no na. Vim tau hais li ntawd, luag muaj qee tsam luag pab tau yus, luag hais tau luag ua tau, es yus yuav tau hwm luag thiab no los mas. Me kwv los yog me tub, es zoo siab uas koj haj tseem tuaj tham txog koj txoj me kev zoo nyob rau saum huab cua. Koj yeej zoo zoo txaus koj, Kaus Loos yeej zoo zoo txaus Kaus Loos. Tab sis yeej vim cov niag laus no lawv yeej coj li no, peb yeej muaj muaj cov niag laus thiab, niaj hnub no peb los ua laus lawm ces peb yeej yuav tau coj pab mas thiab nyob li no nawb mog. Es puav leej tib koj niam ho tseem xam muaj koj, es koj niam ho tseem hlub koj, es lawv twb ntxhua tag lawm los koj niam haj tseem kom koj ntxhua, lawv twb ua zoo tag lawm los koj niam haj tseem kom koj ua thiab no na yom. Ces qhov no yog ib qho zoo os mog, es nco ntsoov hais tias hnub no yus tsis muaj niam muaj txiv lawm, tsis paub hais tias neb puas muaj txiv lawm, tab sis yus tsis muaj niam lawm es yus ces yog tij lawm ces tam niam tam txiv. Tsis hais kom kwv tij niam txiv niam tub kiag los ib tug yeej yuav tau nyoo ib tug, ib tug yeej yuav tau hwm ib tug, peb thiaj nyob tau ua ke. Ho yog koj yuav xav hais tias sim neej no koj ua kwv, koj txawm yog kwv ntag tab sis cas koj tsis saib kuv ua tij. Koj twb yog tij, koj yog niam yog txiv ua cas koj tsis saib kuv ua kwv? Them thij koj yog tij koj paub ua cas koj tseem yuav tsis hlub kuv, koj tseem hais ub hais no rau kuv no ces peb ua neej yog peb tsis zam txim rau lwm tus, peb tsis muab xav kom ntxawv ntxawv ces peb yeej sib tu siab ntawm txoj kev ua kwv ua tij, ua nkauj ua muam nyob. Nyob li ib co lawv tsis txawj sib zam tsis txawj sib hlub, tseem muaj tshee niag pab los tu siab tag. Ib tug haj mus lawb dab, ib tug haj mus caum mab caum sua, sib kiav, tsis sib hlub tsis sib pab li lawm. Muaj noj muaj haus los koj tsis tuaj, muaj noj muaj haus los kuv tsis tuaj. Koj xav kom kuv pluag, kuv xav kom koj pluag. Koj xav kom koj yog tus loj, kuv xav kom kuv yog tus loj xwb. Es puav leej tib zoo qhov yus niam yus txiv yug tau yus ib ob leeg xwb los yus kuj txawj sib hlub, yog ib qho zoo tshaj plaws. Yus muaj ib tug niag nyob rau ntawd txawm phem phem los yog qee tsam haj tseem ua khib khib yus los zoo tshaj qhov tsis muaj ib tug nawb mog. Peb ua neeg nyob yus yuav zoo, yuav hlub yuav qhuas, yuav tau qhuas yus tus hauv tsev tuaj, tab txawm twb ua tshaj tshaj rau yus lawm los yus tseem yuav qhuas hais tias twb tsis ua, nws yog ib tug neeg zoo. Peb ua neeg nyob es yuav ua zoo ua rau tus hauv tsev tuaj mus. Cov nyob rau sab nraud luag zoo rau yus, luag tsuas zoo rau thaum yus muaj nyiaj, luag yuav a xaim yus pob nyiaj, luag yuav a xaim yus lub zog xwb, luag yuav ntxias yus pob nyiaj xwb luag thiaj hlub yus ua zoo rau yus. Ho tus uas ib leej niam ib leej txiv yug phem zoo luag yeej hlub yus tshaj. Peb ua neeg na, tus me tub los yog me kwv, koj sob lus no kuv muab hnov lawm, tsis tsim nyog cov tub xov xwm ho yuav los cem koj los hais koj qhov tias koj los rhuav Kaus Loos, muab mloog lawm tsis yog rhuav. Tab sis koj xav xav kom sawv daws paub hais tias koj yog ib tug tub zoo hlub koj niam npaum li no thiab. Me tub, txoj kev zoo tsis tas los yuav qhia yuav hais tias kuv hlub kuv niam kuv txiv npaum li cas, los yog kuv ua zoo npaum li cas rau kuv niam kuv txiv nawb mog. Ua li kuv hais yus niam yus txiv ces yeej nkhaus nkhaus phem phem. Tab txawm koj ua zoo los yeej yuav tsis haum lawv siab li, lawv laus lawm. Ho koj ua tsis zoo los yeej tsis haum lawv siab li. Tab sis nco ntsoov hais tias yog me tub me nyuam ces yus muaj nab thib ua, yus yuav tau ua kom tsim nyog qhov yus niam yus txiv yug yus ib zaug hais tias yus yog yus niam yus txiv tus me tub, los yog yus niam yus txiv tus me ntxhais, es txawm hais tias yus niam yus txiv tsis pom yus txoj kev zoo los yuav tau ua. Tsis muaj leej twg qhuas los yus kav tsij ua. Txawm hais tias qee tsam yus niam yus txiv lawv twb tsis hlub yus, lawv tsis tseg koob tseg hmoov rau yus, los yog yus tau tsim tau ua lawm, ces yus yeej yuav tau txais ib txoj koob ib txoj hmoov los ntawm txoj kev ncaj ncees, ntawm txoj kev zoo nawb. Es yog li kuv thov txim koj uas nyob rau zaum no kuv ho tuaj tham li no thiab. Tab sis puam chawj nawb mog, peb ua neeg nyob ces ua li kuv hais, qhov zoo hais los mas hais, yuav muab hais rau saum huab cua ces tib pliag ntshis xwb ces nrov thoob lub niag ntuj. Tus xav li cas los muaj, es cia yus hlub yus tsev neeg hauv yus lub neej hauv yus tsev neeg tuaj mus ua ntej, es tus sab nraud luag thiaj yuav saib taus yus. Yus niam yus txiv yus hlub mus lawm, txawm hais tias yus niam yus txiv yog tias yus tsis hlub, yuav foom yuav cem yus no los me tub, yeej tsis npam mog, yus hlub lawm ces tej laus no yeej nkhaus nkhaus ces luag hais li cas rau yus los yus tsis ntshai kiag na. Ho yog hais tias yus lam tsis hlub tej laus los yus pheej hais tias kuv hlub hlub no na, yus twb ua phem rau tej laus. Txawm hais tias tej laus tsis foom yus li no los yus ntseeg tau tias qee tsam yus cia li npam li no los mas nyob li niaj hnub no peb kab kiag rau yus xwb. Nkaus li yus twb tsis tau ua phem rau tej niam pog txiv yawg tej niam tej txiv thiab no cas nkaus kuv cia li npam lawm no, huv xwv ees na qhov ntawm no na yom. Ces muab tham li ntawd tso tseg rau peb sawv daws. Es tom qab no ces kuv ho yuav faj rau peb tej me tub me nyuam nawb mog. Faj rau peb sawv daws, ua cas kuv niam muab xav tau lig, ua cas kuv niam muab xav es li li kuv lawm. Lawv yuav hais ces nkaus rov qab yuav ua li Kaus Loos Thij Loos thiab lawm, nkaus yus rov qab yuav tuaj qhuas yus thiab. Kuv hais rau nej hais tias cas thaum yus niam yus txiv tseem nyob es yus ho tsis txawj xav, es yus twb xav tias yus hlub hlub lawv lawm tab sis tseem hlub tsis tau tag. Yus xav tias tej laus nim tu siab rau yus tias tus nyab no tus ntxhais no tsis hlub kuv, kuv kom tuaj kuv kom ua no ua cas tsis ua. Yus xav hais tias ua es kuv twb hlub tag npaum no, es haj tseem hais tias kuv tsis hlub thiab es yuav kom kuv ua li cas thiab vas. Tab sis hnub no tej laus tuag tag yus mam pom yus cuag ua hais tias ua tseem tshuav. Thiab hnub no yus sawv ua niam ua txiv es yus ntshaw kom yus tej me tub me nyuam ua li cas rau yus es yus mam paub tias kuv yog ib leej niam leej txiv kuv ntshaw tej me tub me nyuam kom ua li no rau kuv, es yus mam paub meej no, tej laus twb tuag tag. Es faj rau peb tej me tub me nyuam sawv daws, yog nej tseem muaj niam muaj txiv es thov nej mloog lus nej hlub nej niam nej txiv nawb mog. Xyov txog mus dab tsi peb thiaj los ua tau niam tub txiv tub nyob ua ib sim neej. Es tsis paub hais tias tag kis yus yuav ua ntej yuav tso yus niam yus txiv pob los yog yus niam yus txiv yuav ua ntej es yuav tso yus. Es tsam ib hnub twg tsis muaj peb ib tug twg lawm ces peb kuj khuv xim li qhov kuv hais no. Tsis no no lawm, hnub twg yus tsis muaj niam muaj txiv, nej tsis muaj niam muaj txiv nej mam xav tau cia li tshaj plaws. Yog nej tseem muaj ces kav tsij ua nawb mog. Kuv twb ntseeg tau lawm hais tias kuv yog ib tug ua zoo tshaj plaws lawm, li uas Kaus Loos Thij Loos hais li na yom. Nkaus tej laus ua tsis mas nim tos kuv xwb, kuv tsis mus mas nkaus li lawv nim noj tsis qab, kuv tsis mus mas nkaus lawv nim zoo li uas lawv nim tos tos kuv mas kuv tseem tau lawv qab. Yuav muab tham Kaus Loos Thij Loos thiab. Tab sis kuv huv xwm tias kuv twb zoo npaum no lawm, tab sis hnub no kuv tseem huv xwm tias kuv tseem muaj qhov txhaum, kuv tseem muaj qhov ua tau rau tej niam tej txiv tu siab, tseem muaj qhov ua tau rau lawv tsis cia siab rau kuv no mas yom. Es yog hnub no tej niam tej txiv sawv los ntshe kuv yuav pauv siab pauv ntsws quav deb luag tuag luag, luag rhuav yus luag yeej tsis los npau suav rau yus ib qho. Twb tsis hais kom los npau suav twb tsis npau li lawm ib tsoom me phooj ywg. Ces zoo siab thiab ua tsaug kuv lam los tham peb lo li no, es thov nej ob tug ua kwv los yog nej ob tug me nyuam zam txim rau kuv thiab, kuv yuav muab tham ua qhov kev kawm rau peb sawv daws thiab xwb. Vim txoj kev tham pem nyob rau saum huab cua, nyias kuj nkag siab mus nyias ib yam thiab nawb mog ib tsoom me phooj ywg. Tab sis nyob li ntawm peb yuav hais los yog peb yuav los tham no ces peb yuav tau tham qhov kom yog thiab rau sawv daws siv thiab. Peb ua neeg peb yeej tsis xam maj paub hais tias tus no yog tus zoo, tus no yog tus phem. Tab sis peb ho yog tus qhua, peb tsis yog hais kiag hais tias kuj tsis yog tus uas luag yug koom niam koom txiv thiab. Es qee tsam peb hais luag tab sis luag tej kwv tij luag twb sib sib hlub, luag haj tseem xum hlub luag npo luag thiab no na yom. Ces peb yog cov nyob sab nraud xwb peb hais dab tsi los peb yuav tau hais qhov kom sawv daws siv tau thiab na. Ces hais txog laj vaj ntawm me tub me nyuam hlub niam hlub txiv no ces yus yeej ua niam ua txiv ua me tub me nyuam los lawm. Yeej muaj ib tug ob tug yug tau 10 tawm leej 20 leej los yeej muaj ib ob tug thiaj txawj hlub niam hlub txiv. thiaj nco qab hais tias tshuav niam tshuav txiv es thiaj hlub niam hlub txiv tau li niam txiv lub siab ntshaw. Niam txiv txoj kev npau suav ces muaj ib ob tug xwb os mog. Qhia li ntawd rau nej nawb. Ho cov uas niam thiab txiv hlub no ces yeej puav leej yog yus niam thiab yus txiv yug tag nrho los mas. Tab sis yeej muaj ib ob tug uas lawv hlub tshaj li no na, qhov no ces yog qhov tseeb lawm os mog. Es txawm li cas los xij, xav kiag li puag ta kuv hais tias xyov hmoov dab tsi peb thiaj tau los ua niam tub txiv tub. Es txawm koj tsis hlub kuv, koj yog niam yog txiv los koj tsis hlub kuv los kuv tsis tu siab rau koj. Koj yog tus muab roj muab ntshav rau kuv, koj yog tus pub kuv noj ua kab ua noog cawm kuv hnub no thiaj muaj kuv. Es koj tsis hlub kuv los tsis ua cas, koj laus lawm ces kuv zam txim rau koj es kuv hlub koj, kuv niam thiab kuv txiv. Txoj hmoo no txawm neb tsis tseg rau kuv los tsis ua cas, kuv ua phwj rau kuv tej me tub me nyuam kom lawv hnub lawv hlub kuv no na yom. Ho xws li tias o, yus tej me tub me nyuam yus tsis hlub yus niam yus txiv los tsis ua cas, lawv yug tau yus. Yus tsis hlub lawv los lawv yeej hlub hlub yus li uas niaj hnub no yus hlub yus tej ne. Yus tej mas me me mas yus ntshai tsam tuag, mas ua mob kiag xwb mas yus niam hawb hawv huv. Ces yus txawm ua txhaum ua tshaj los yus niam yus txiv yeej zam txim tau rau yus, ces tsuas muaj yus niam yus txiv xwb. Yog li ntawd nyob li sob lus no kuv muab coj los tham tso tseg li no. Ua tsaug ntau ntau rau peb txhua leej txhua tus nawb.